Aga, mga kawaray. So, welcome to my vlog, mga kawaray. Agi daw, dila harumamay, mga kawaray. So, yana ngay-an, mga kawaray, adi kita ha barangay Liberty, Hilongos, Leyte, mga kawaray. Agi daw kay dila harumamay, mga kawaray, kay tigdaay la ini, mga kawaray. Upod ko la gihap an Dreamer Travel and Tour. Man, mga kawaray, Gambaan Farm Cafe, mga kawaray. Agi daw! Tara, mga kawaray, dayon kita kun ano't may-ada hini nganhi. So, entrance pa la, mga kawaray, interesting. So, adi kita yana ha Hilongos, Leyte, mga kawaray. Kita intro. Sakob pa la kita, mga kawaray, ira interesting part, mga kawaray. Shoutout ngay-an adi kan sir na gwapo. Adi ngay-an hira, ma'am. Shoutout ngay-an. Amo ini, mga kawaray, tak kaupod. So, adi man, mga kawaray, may-ada didi windmill. Agi daw, ito man. Windmill. Tapos, adi man, mga kawaray, maupay didi picture taking. Adi man, maupay ka landscape hini. Tapos, an picture, picture, mga kawaray. So, ikakadi ko kamo, mga kawaray, han ira ta. Di man, mga kawaray, mga mayanas plant. So, nakakuan hiya, nakakuan hiya, naka, ano to? Naka-landscape. Asa maupay kuan design. Di man, mga kawaray. So, ngadi la ito ha Gambaan Farm Cafe. And also, mga kawaray, may-ada didi sunflower kuan. Mga sunflower plants man. Di man, mga kawaray. Didi la ito ha Gambaan Farm Cafe. Mga sunflower. Yeah, so since adi didi an sun, so ngadi hira naatubang, mga kawaray. Sobra it kahusay, mga kawaray. Yan. Ngan adto hin windmill gihap. So, may-ada didi nasunod na mga tanom diya ito, maaram kun ano. So, grabe, mga kawaray, mahusay ngadi pan picture-picture. Dadala an iyo mga loved ones. Man. Grabe, mga kawaray, maghusay man. Maupay hiya pan picture taking, mga kawaray. So, amo adto, mga kawaray, may-ada ngadi Gambaan Farm Cafe, ngadi Hilongos, Leyte. So, damo nga salamat han padayon niyo na suporta ha akon, mga kawaray. And always, God bless, mga kawaray. Bye-bye, mga kawaray.